posachedwapa tikuonesani press briefing ya SEDED imene achitisa lero lino mosogozedwa ndi mtsogoleri ameneyi wa bungwe limene la SEDED Silvester Namiwa. Takhala ndipo ndipo tamvetsera. Approximately 4 million Malawi kwacha per month, 30 days. The company's employees are not on pension, which contravenes the country's Pension Act. 7. Lack of compliance with construction industry regulations. There is only one local engineer at Mvera site, while the full Katengeza, Doa or Chezi sites are managed by foreigners. As a nation riddled in unsustainable public debts, coupled with acute forex shortage and unemployment crisis, we cannot afford to bury our heads in the sand from such serious allegations, at least now when we have a new government that has promised change. It is therefore SEDED's expectation that authorities will act on our demand as a matter of urgency. End of statement. Signed, Silvester Namiwa, SEDED Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena poyambirira paja kunena kuti ndiwerenga chikalata chimene chili mu chiyankhulo cha samundachi, ndiye pamapeto pake ndizapereka bwaloli kwa mzanga Comrade Nyanyiwe Soko kuti awerenge chomwechi mu chichewa. Koma ndimangofuna ndisindike kunena kuti chikalata chimene ndimawerengachi chikuyamba pobwereka mawu amene adayankhula mtsogoleri wa dziko lino pamene amalumbira pa 4 October ku Kamuzu Stadium. Ananena kuti Amalawi awayingisa achakwera ndi chipani chawo cha MCP mboma chifukwa chonena kuti amangoba zinthu mopanda manyazi, aliyense amapanga zimene akufuna, komanso boma linali ndi mwayi omalipira zingandanga kuti zikakhapa kutema ndi kuvulaza nzika. Ndiye mawu awo pa 4 polumbirapo APM adalonjeza mtundu wa Malawi kunena kuti zimenezo zinali mbiri yakale, ndipo adali mosindika kuti Malawi amasulidwa. Ndiyeno chiyembekezo chathu nchonena kuti zina zilizonse zimene zikuonesa kuti ndalama za boma sizinaende bwino kapena nkhani iliyonse yokhuza ndalama za kunyumba ya malamulo ndi nkhani kuti inu ndine Malawi ina lese tichite nawo chidwi. Ndisaonjeze gagamdiwa, ndimangofuna kuti ndinkonzekerese mzanga Nyanyiwe Soko kuti awerenge chikalata chimenechi mu chichewa, kenako tichita mmene timachitira mucha. Zikomo kwambiri Nyanyiwe, uwerenge chikalata chimenecho mu chichewa. Zikomo kwambiri. Chikalata Lilongwe lolemba pa 13 October 2025. Kupempha boma kuti liyimitse ntchito za Salima Lilongwe Water Supply Company ndiso kuifufuza. Polankhula tsiku lomwe ankalumbiritsidwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Muthalika APM anauza mtundu wa Malawi kuti anthu mdziko muno anavota kuti sakufunanso boma la ziphuphu ndi katangale, kuba ndi kusakaza chuma cha boma, komanso kuononga kopanda nako umunthu. Ife kuno ku SEDED tikuganiza kuti zomwe anayankhula mtsogoleriyu zikufotokoza bwino za boma lomwe Amalawi analitulutsa la Malawi Congress Party pansi pa Dr. Lazarus Chakwera. Ife pofuna kugwirizana ndi zomwe anayankhula mtsogoleriyu tikufuna kupempha nduna ya zachuma yomwe yangosankhidwa kumene a Joseph Mwanamveka kuti ayambe ayimitsa ntchito za kampani yomwe ikutenga madzi ku Salima kubwera ku Lilongwe ya Salima Lilongwe Water Supply Company, podikira kuti ayifufuze. Kafukufukuyu aunike mmene contract yeniyeniyo ikuyendera, mmene kampani ikuperekera ntchito zing'ono ku kampani zina, kasamalidwe ka chuma, kagwiridwe ka ntchito, komanso momwe kampani ikutsatira malamulo a ntchito omwe ali mdziko muno, komanso malamulo azomangamanga. Poyamba tinene pano kuti bungwe la SEDED likugwirizana kwathunthu ndi ganizo lobweretsa madzi mu mzinda wa Lilongwe lomwe anabweretsa ndi Professor Muthalika nthawi yomwe anali mboma poyamba. Koma ndipofunika tinene kuti boma la MCP linapitiriza project yomwe
ikugwiridwa kudzera ku nthambi yotchedwa special purpose vehicle SPV yomwe ikanathera kukhazikitsidwa kwa kampani ya Salima Lilongwe Water Company kuti idzitapa madzi ku nyanja ya Malawi ku Salima kumawagulitsa ku mabungwe a Lilongwe ndi Central Region Water Board. Poyamba kampani yomwe ikugwira ntchitoyi ya Khatho Civils inali ndi udindo wopeza ndalama zogwirira ntchitoyi ndipo boma la Malawi linayenera kukhala mboni, koma boma la Congress linasintha fundo ya project pofuna kuwapweteka a Malawi kuti akhale omwe azilipira ntchitoyi. Mwezi wa August 2024 nduna yakale ya zachuma a Simplex Chithyola Banda anabweretsa ku nyumba ya malamulo bilu yomwe boma limafuna kuti nyumbayi ilivomereze kubwereka ndalama zokwana 150 billion kwacha kuchoka ku NBS Bank, National Bank of Malawi ndi CDH Investment Bank, ndipo izi zinatheka. Pobweretsa ku nyumba ya malamulo nkhani ya ndalamazi zikutanthauza kuti ngati kampani ya Salima Lilongwe Water Supply silikwanitsa kubweza ngongoleyi kuma bankiwa, a Malawi ndi omwe adzakakamizidwa kubweza ngongoleyi kudzera ku misonkho. Momwe zili ndi pano, kampani ya Khatho Civils imauza nthambi ya SPV ngati ikufuna ndalama, ndipo SPV imakabwereka ku mabanki. Pachifukwachi boma lililonse lomwe lili ndi chidwi chothana ndi katangale likuyenera kukhazikitsa mfundo zokhwima pofuna kuteteza chuma cha a Malawi chomwe chikulowa ku ntchito za chitukuko chake. Pachifukwachi ife abungwe la SIDED talembera kalata anduna zachuma amwanamveka kuti ayambe ayimitsa kaye ntchito ya Salima Lilongwe Water Supply Project podikira kafukufuku. Iyi ndi njira yokhayo yomwe a Malawi angadziwe chilungamo cha momwe ikuyendera ntchitoyi komanso ngongole zomwe zatengedwa ku banki. Zina mwa nkhani zomwe zatumphuka kuchoka ku ntchitoyi ndi monga 1. Kubisa kwa kagwiridwe ntchito kwa project iyi. A Malawi sakudziwa ngati kufika pano ndalama zomwe zaperekedwa ku ntchitoyi zikufanana ndi ntchito yomwe yagwiridwa, kamba kuti ntchitoyi ikuyembekezeka kutha mwezi wa September 2026. 2. Malipoti oti sipanachitike dongosolo popereka ntchito kwa kampani zina zing'ono-zing'ono, monga kugula katundu kunja, katundu oti akhoza kugwidwa mdziko momuno mosavuta komanso motsika mtengo. 3. Malipoti akuba ndalama zakunja. Pali malipoti oti pali kusiyana kwakukulu pa malipiro omwe anthu akunja amalandira ndi nzika za dziko lino. Palinso malipoti oti nzika zakunjazi zimapita kunja kukapuma pakadutsa masabata 6 zilizonse. Malipoti akutinso kampaniyi imayitanitsa kunja zinthu monga sapato zogwirira ntchito, simenti, mawindo a aluminium ngakhale njerwa zimene zinthu zoti zimapezeka mdziko momuno. Izi zikuchitika pomwe dziko lino lili ndi mavuto akusowa kwa ndalama zakunja. 4. Kuphwanya malamulo ona zolowa ndi kutuluka mdziko muno. Pomwe inalemba ntchito nzika za mayiko ena kudzagwira ntchito monga alonda, azachipatala, ma electrician, ogwira ntchito pa filling station ndi kuyendetsa galimoto school. Pochita izi, kampani sinathe kukwaniritsa malamulo omwe amayenera kutsatira olemba ntchito achinyamata a mdziko momuno. 5. Kusatsatira fundo zabwino za pamalo a ntchito komanso kuteteza miyoyo. Malipoti akuti pakati pa miyezi ya April ndi September chaka chino anthu 6 kuphatikizapo mphunzitsi mmodzi amwalira kamba kuti kampani sikutsatira malamulo oteteza anthu pamalo a ntchito. 6. Kuphwanya malamulo a ntchito komanso kukondera. Alonda omwe ali pa kampani ya mdziko muno amalandira ndalama zokwana 600,000 kwacha pa mwezi, mpomwe alonda ochokera m'mayiko ena amalandira pafupifupi 4 million kwacha pa mwezi. Nzika za mayiko ena amazilipirira ku chipatala zikadwala,
mpomwe amalawi kumeneko samawalipirira. Amalawi amawalola masiku 18 opuma pa chaka, mpomwe zika za maiko ena amazipatsa masiku 30. Nzika za dziko lino sizili pa pension, zomwe ndi kuphwanya malamulo a dziko lino okhudza pension. 7 kuphwanya malamulo a bungwe la zomangamanga. Ku kampani kuli injiniya mmodzi yemwe ndi nzika ya dziko lino ndipo akugwirira kumvera, pomwe kulifu Katengeza ndi Dowa Chezi mainjiniya ali kumeneko ndi nzika za maiko ena. Ngati dziko lomwe likudutsa mavuto akuluakulu azachuma monga kukwera kwa ngongole ya boma, kusowa kwa ndalama zakunja ndi kusowa kwa ntchito, sitingapitirire kuyang'ana kumbali izi zikuchitika. Chifukwa chake ife kuno ku SIDED tikufuna kuti boma liunike za nkhaniyi mwachangu. Pamenepa ndi pamathero pa chikalatachi chasayinidwa ndi mkulu wa SIDED Silvester Namiwa. Zikomo kwambiri. Chowerenga bwino chikalata chimenechi muchiyankhulo chimene ambiri amalawi timamva chachichewa. Ndimafuna ndisanasegule bwaloli kuti makomunezi aonjezere ndingosindika kuti ngati mwamvesera bwino ndi chidwi mutha kundivomereza kuti zimene zikuchitika ku project imeneyi zikuthandiziridwa ndi nthambi za boma. Nthambi za boma ngati ku immigration, ku immigration akudziwa kunena kuti nziko muno ndi vuto lalikulu la kusowa kwa ntchito, komanso ku immigration akudziwa kunena kuti pali lamulo lonena kuti musanalembe ntchito munthu kunja mukeneka kuti mufufuze mziko muno kuti kuli anthu tikuwafunawa mziko muno tingapeze. Koma ndithu zoona Malawi munthu opopa matayala tikamutenge ku Botswana, tikamutenge ku Zambia, munthu oti azithira mafuta kuchoka pa pampo kupita mgali moto Malawi muno mulibe. Ndiye zomvesa chisoni ndi manyazi chonena kuti mukapita ku immigration mukapeza kuti zonsezi ziliko anawapasa ma-permit kunena kuti azigwira ntchito, pamene akudziwa kunena kuti mdziko muno achinyamata kudandaula ntchito. Ndiye mafuna ndafunsa ku immigration kuti inuyo mudachitika mwayi munapeza ntchito, ndifo chani mwayi wanu umene munapeza ntchito mdziko muno mufuna ukale chipinjo kwa Malawi ena? Mukuganiza kuti achinyamata athuwa akagwira ntchito kuti inu mukapitiza mapereka ma-permit, mapereka zilolezo kwa anthu akunja kuti aziphika? Munthu achokere ku South Africa abwere kuno azapopa matayala, munthu achokere ku South Africa abwere kuno azizayendesa dampa yonyamula concrete kapena concrete mixer, pali nzeru pamenepo? Nkhani inanso ku Malawi Revenue Authority, nkhani imeneyi tikuganiza kuti MRA akuidziwa akusankha kuyang'ana kumbali. Ndiye kuyambira lopita chisogolo popeza EPM ananena mpaka mwabake kuti afuna Malawi osinthika, ife asidedi sitikhala chete inu anthu amene mwapasidwa maudindo mukamagwisa ntchito maudindo molakwika. Chimozimozi ku Financial Intelligence Authority, nkhani iyi mmayeneka kuti muiziwe. Sizoona ntchito imodzi wina mukampase 600,000 wina mukampase 4 million. Chodabwisa china chonena kuti anthu amene akulandira ndalama za nkhani awatu ndi azilonda atu sinacholepo ma engineer kumeneko. Engineer ku Malawi kuno ku Malawi akumapasidwa ndalama yosapitirira 1 million, pamene ma engineer kuchokera ku South Africa awo 20 million. Ndiye chodabwisa china bwezi ku Financial Intelligence mukanaona kuti anthuwa every 6 weeks amapita sabata imodzi ukapuma ku South Africa kapena ku Botswana, pamene ziko ndikudandala za forex. Mwamva kunena kuti akumagulanso china chilichonse ma reflector eniwa kumayitanisa kuchokera kunja. Chomvisa chisonjo kuti ngakhale njerwa akumazibwesa kuchokera ku South Africa kapena ku Botswana. Ndino izizi ndi zinthu zimene pa Chingerezi mati ma red flags, zona kuti akanakhala kuti nthambi ngati za Financial Intelligence Authority, nthambi ngati za MRA, nkhani ngati za nthambi ngati za immigration akugwirana ntchito yawo bwino, simukanazimvera ku SIDED bwezi mutangomva kuti kampani yakuti ayimisa kapena kuti awamanga. Ndiyeno mdziko muno tonse tikudziwa tili ndi vuto la forex. Ife sitikhala chete kumayang'anirira anthu ena akupanga dala zinthu zimene zikupangisa kuti forex zipitirira kuchepa. Zibowo zonse zimene zikupangisa kuti forex zipita kunja zisekedwa. Kaya mukufuna kaya msafune will be naming and shaming you. Ndipereke baloli kwa Omega kunena kuti mwina 30 seconds pele mpongo pasimene tawerenga zimene tayankhula. Na zikomo kwambiri ndizomvetsa chisoni kuti kampani ya Khato ikumayitanitsa anthu ogwira ntchito ochokera maiko akunja, pamene mdziko muno tili ndi Amalawi ochuluka kwambiri achinyamata
oti akhoza kukwanitsa kugwira ntchito imeneyi. Mwachitsanzo mlonda wakunja akulandira 4 miliyoni pamene mlonda wa kumalawi kuno imene ili nzika ikulandira 600,000. Zimene zikuonetsa kuti akuchita zinthu zokondera, akukondera. Zimene ziso zosavomerezeka pa malamulo a dziko lino la Malawi. Ndiye ngati mukupanga choncho achinyamata akagwira ntchito kuti zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Abit Side nkutoka kuti muli ndi mawu oti muonjezere ndikupaseniso bwaloli 30 seconds. Zikomo kwambiri. Khani inapita kale ku nyumba ya malamulo. Ife ngati Amalawi tikufuna tidziwe za ndalama zomwe zinatengedwa ndikagwiritsidwe kake ka ntchito ngati zikugwirizana. Tikudikira mwatcheru pa nkhani imeneyi. Zikomo kwambiri. Nthawi zonse Abiti akamayankhula ine ndimaona kuti akuyankhulira amayi onse Malawi muno. Komanso Omega akamayankhula ine ndimakhala ndi chithunzithunzi kuti akuyankhulira achinyamata. Ndiye timafuna timve kuti Comrade Nyanyiwe Soko muonjezera motani pa zimene takambirana komanso zimene mwawerenga. Zikomo kwambiri. Nkhani imene ndingonjezerene ni nkhani yokhudza pension. Pa malamulo a dziko lino nkhani ya pension ndiyo kakamisa kuti winalesa kugwira ntchito amenera kulandira pension. Koma nzika za dziko lino ku kampani imene sikupatsidwa pension, koma nzika za dziko lakunja zikupatsidwa pension. Nkhani yachiwiri ndi ya ngozi ku kampani imene uzonetsa kuti zachuluka kwambiri. Kuchifukwa kuchoka mwezi wa April ndi September pafa anthu 7 taluza miyoyo ya anthu 7. Usonza kuti chiwerengero ndi chokwera kwambiri kaulengera ndi period imene ndezi kufunika kuti zimene zizazikoze bwinobwino. Zikomo kwambiri. Pachichewa pali mawu amanena kuti mbuto ya kalulu inazakula nditazaonani. Muziko muno zikuoneka kuti kantima kokonda dziko kulibe, anthu timazikonda. Ndiyeno ifeyo zimene tizipanga pano nkhaniyo ngati kukhuza Malawi ife tizikulisa. Ndipo muyembekezere kuti imene tikubwera kuno sidedi izipangisa msonkhano wathu wankhani siku ndi siku. Fa ntchito yakula. Fata zindikira kuti anthu ena amagwira ntchito mosafuna kutumikira mtundu wa Malawi. Koma ifenso chilimbikizo chathu chikuchokera kwa mtsogoleri Arthur Peter Mutharika adanena amene amalumbirisa nduna kunena kuti ukhangati kuti dziko lino kachibwanabwana kamachuluka. Ndiyeno nthawi yakwane oti kachibwanabwana kachepe. Ndiye pemphero lathu ndona kuti bwana APM anthu amusana asankhe muzafunsa kuti ndifuna ndikusankheni ntchito mwakonzeka kuigwira. Tikunena izi chifukwa chokuti kumalawi kuno kumakhala chipongwe. Anthu amadziwa kunena kuti ine ntchito yanga ndiyoti ndigwire yotumikira Malawi kuzera mu udindo umene basa APM. Koma akabwera mukapasa ntchito ija amayamba kupanga zawo zofuna zawo. Ndefe tili pano bwana kukupanga na shuwa kunena kuti ntchito yathu tifuna tizionesesa kuti kodi ndi ayani amene sakugwira ntchito mokonda Malawi. Tayambapo pano tabwera kuzakuuzani kuti anduna azachuma amene mwasankha kumene amanamveka tikuwapasa ntchito lero poyera pano kunena kuti zimene zikuchitika ku kampani yopopa madzi ya Salima Lilongwe water supply sizoona. Kuli chipwirikiti zikumvesa chisoni chifukwa nkhani ikubwera poyera pamene ziko lino lini ngongole za nkhani. Ndiye ngongole zikuoneka kuti zikatengedwa ndalamazo sizikulondolozedwa. Zione kuti ndalamazo zikatengedwa zimagwira ntchito zina maumboni alipo. Ndiyeno sidedi ikabwera mwazayankhula imakhala kuti ndi umboni. Inu akhathu civils ngati muli ndi zosusana zimene tanena pano mubwere mpangise press briefing mwauza Malawi kuti tikunama. Kunena kuti azilonda mwatenga ku South Africa kumapasa ma 4 million, aku Malawi kuno mukapasa ma 600,000. Ndiye mutibwereso pano muzatiuze kuti tikunama kuti ndalama zikuzembesedwa, anthu akumapita ku holiday every 6 weeks. Every 6 weeks anthu mapita ku holiday. Forex imene yavutirana. Muganza kuti akumapita kumene akamapita ndi makwacha. Muganza kuti amalipira ndege amalipira makwacha. Salipira makwacha. Amalipira forex. Ndiyeno tanena kale kuti nkhani inapita ku nyumba ya malamulo. Kusonyeza kuti inu ndine mufuni msafune a special purpose vehicle anatitowesa mu chikoli cha ngongole. Kusonyeza kuti ngati sidapereka ndi misongo yathu zimene zichitike project ikatha mazi yake azakhala odula kwambiri. Azifulika ndani ndinu ndine. Ndiye vuto la Malawi dziko litima liwononga fo choyang'anirira. Ulendo uno kuyang'anira takana. Chili chonse tizibweza pambala mbanda.
nje chimene tikupempha pano chonena kuti kumene kukuchitidwe kauniuni achitike poyera. Amene aphwanya malamulo malamulo agwire ntchito. Sitikufuna mdziko muno titikhale ndi untouchables. Malawi munomo tonse tili pansi pa lamulo. Ndiyeno sitikufuna kunena kuti anthu ena akhale kuti sakugwiridwa kapena asamatchulidwe. Aliyense amene ali mdziko muno akhale wokonzeka kusatira malamulo. 2 aliyense amene agwira ntchito ya Malawi akhale wokonzeka kuwatumikira Malawi. 3 akhale wokonzeka kuuzidwa kuti apo simachite bwino apo machita bwino. Ndi chake tikuyamba kumene msonkhano wathu wankhani uno tinathokoza tinawerenga message yochokera kuchitipa kwa thokoza Luhanga kusonyeza kuti amene agwire ntchito yokomera Malawi azithokozedwa. Komanso sikuti aziyembekeza kuthokozedwa ayi chifukwa timamulipira. Koma amene apange ntchito yofuna kuti azipanga ngati kuti Amalawi akwatola sitivomera. Izi zikususana zimene akufuna sikuwezi kuno Professor Arthur Peter Mutharika walonjeza Malawi kuti afuna asinthe zinthu ndipo zinthu zisintha and kuti zinthu zisinthe tiyambe inu ndine kusintha. Chifukwa nthawi zambiri timafuna zinthu zisinthe inu ndine tisasinthe. Mindset change. Koma mindset change iyo ipange reflect kwa asogolera amene akusankhidwa. Asogolera amene asankhidwa wadziwe kuti anakhala pa mpandopo chifukwa chofuna cha Malawi, adakhala pa mpandopo chifukwa cha vote ya Malawi. Ngati akusankha ndi APM mukhale okonzeka kuti mukagwire ntchitoyo kugwirira Malawi. Zaku immigration ndakamba kunena kuti mukumbukiranso tinapanga press briefing ina tisana vote pompano tinkanena kuti boma likubweralo lionesese kunena kuti localization policy imene ili pansi pa nthambi yoona zolowa zotuluka igwire ntchito. Fa makampani ambiri apatakamba za cattle civils ndanakale kuti ngati cattle ali ndizosusa abwera zasusane nafe tili ndi umboni. Kuma kuti mupite makampani ambiri amwenyewa ndikupasani pano patwa nkhani TPE mupite pa kampani iliyonse amwenye padakati pano mukapeza kunena kuti ntchito zonse kuchokera pa chief executive officer kufika pa middle manager ndamwenye okaoka. Kulibe Malawi. Ndiye ndifuna ndikuuzeni pano pakuti mupite ku India, mupite ku Pakistan, mupite ku China ngati mukapeza zimenezo. Simukapeza. Zimene zikuchitika ku Khato ndi chimozimo. Chofesa chisonjo ndi Khato iyi ndi kampani imene timayiganiza ngati ndi ya Malawi. Koma imene ikupanga sizikugwirizana konse ndi mtima wa Malawi. Ndiye pa zimene apanga kumeneku zina zikuza su constitution chifukwa gawo 20 la malamulo a dziko lino limasusa kuti pasamakhale kulekana. Discrimination is prohibited in Malawi. Ndiye the same post munthu wina simungampase less than 1 million wina mukampase 20 million. The same post wina mukampase 600,000 wina mukampase 4 million. Ife wina kutoka South Africa apita kuchokera ku Botswana sizoona. So kanchitidwe aka koma atenga Malawi ngati kuti si anthu atheka katheretu. Vuto ku immigration. Vuto ndona kuti Malawi ndine tikumayang'anira zinthu. Vuto Financial Intelligence Authority. Vuto ku MRA amayang'ana kumbali. Mwapeza kuti mavuto a Malawi akupitira. Ndifana ndinene pano kuti ngati ku immigration sasintha kachidwe ka zinthu ana anthu amene akuphunzirawa amene ali makoleji osiyanasiyana ntchito zawo zikukhala zosesa zokolopa. Makampani ambiri amwenye mabwana onse akuchokera ku Pakistan, ku India, kandi ku Lebanon pamene sizingatheke maiko awo kuchitika zimenezi. Ndiye nthawi yakwana inu ndine kunena kuti tayika pa mpando boma limene timalifuna boma lutiziluza zochita andazipanga zimene ifutani tikufuna fatika yang'anirira tipeze kuti tizingozungula pamozimozi anathu azisuwa kolowera. Wandisokosera nkulinga utamva msonkhano ndo watu wankhani sindimafuna kuti ndiyankhule kwambiri ndikuza kuti mmafuso bwalo ndilosegula. This is a press briefing. It is your show. Nonetheless, we are supposed to provide a substance. Allow me to open the floor for questions. We'll go by the same tradition. You'll be identified. Then you fire your questions. Thank you so much. Ndi Lloyd Mbwana kutoka ku Malawi Post. Ndi mafuso atatu. Fuso lamba ndinena kuti akhato ainalika wiki omwe anali ndituwa kupita ku
kuyendera project yawo kusalima.